Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, ntawm no kuv yuav coj nej peb mus sau ntsuam tso cov txiv uas nyob rau ntawm Nab Noo qab teb na. Tam sim no kuv tuaj rau qab teb lawm, kuv coj nej peb mus saib tsob txiv no seb nws zoo li cas na. Tsob txiv no nws yog tsob txiv uas ntau tshaj plaws na, seb muaj tshoob muaj puv hav tag nrho li. Yog li no kuv coj peb mus saib seb tsob txiv no ho, cov txiv nws ho txi tau zoo li cas thiab yom. Tsob no mas ib yam li uas peb muaj coob leej ntau tus nej kuj tau paub lawm, tiam sis kuv xav tias muaj coob leej ntau tus nej kuj tsis tau paub thiab yom. Yog li no, tsob no na, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas xiav kawg nkaus lawm. No yog ib tsob txiv uas peb lus Hmoob ces peb hu ua kas fes no na, ho lus Nyab Laj ces peb hu hais tias kas fes no yom. Nej twb tau pom lawm, yog thaum nej tau pom lawm no, kuv thov kom nej pab kuv nias đăng ký rau hauv kuv tus kênh YouTube thiab. Ntawm no na, muaj puv tshoob puv hav zoo li no, tiam sis ntuj los los nag li, pom tsis tshua meej xwb. Cov no puav leej los yog tag nrho no. Tej lub roob sab tim uas kuv tsom nej pom no los puav leej yog tag nrho no. Tsob txiv yog ib tsob txiv uas tsis zoo tshaj plaws li no nej tau pom no na. Yog li no kuv coj peb mus sau ntsuam tso seb tsob txiv no nws ho txi tau zoo li cas yom. Ntawm no na, tsob txiv txi tau zoo li no na. Zoo kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsob txiv no yog ib tsob txiv uas tsis zoo tshaj plaws. Tsob no tsis zoo tiam sis tsis tau siav na. Kuj muaj ntau ntau thiab, muaj puv tshoob puv hav na. Ntawm no nyob rau lub teem Dab Noo ntawm peb Nyab Laj sab qab teb na. Kuv mus nrog qab teb, kuv mus ua cov hauj lwm, kuv los kuj yog mus ua cov hauj lwm zoo li no thiab na. Tsob txiv no yog ib tsob txiv uas zoo nkauj tshaj plaws li. Tsob nej tab tom pom ntawm no tsis zoo kawg tiam sis tsis tau siav na, tseem ntsuab ntsuab li na. Ho yog tsob no no siav ib yam dub dub zoo ib yam li cov no, zoo ib yam dub dub cov no ces de tau lawm na, de tau coj mus muag lawm na. Kuv los kuv kuj tuaj ua cov hauj lwm zoo li no ib yam nkaus thiab. Yog peb sib sau qab mus seb nej txhua leej txhua tus pab kuv đăng ký txhua txhua zaj uas kuv quay tawm tshiab nej yuav tau pom tag nrho na. Ua tsaug ntau, peb sib ntsib dua na tsoom phooj tsoom ywg.